ang da oma election somoy election age sikang ro kha ekdom hai kero khulumui da ning ro gari guru tu ekdom phais boot phurukai phaibe ta khai phaiya tam boot san payo boot san pai mani ka tabu nokri phurukai kaise bose nilibili kri khai dongyo tui rok ma ning yang tui rok ma ning ya tui ব্যবস্থা khairiya current no ব্যবস্থা khairika current le mangha tui ma ning ya koan tui ma nungu ke bano tui ma tu ku tui ni ba birat somoisang tu gabrole borole ablo kol sa saya kono mane onok rongkok bam te krei rok nam rok kapro sung se singya ba furle se singya bro oro phai se gari boot ni ba ge furkai tam phai bro gari bike chashma subui se ekdom ai ke khulmu ro khayo boot na ba ge taw khe nok bu mai kunu mai abole se singya am singya ta na singya bongni ba ge mana fru simi se phaya ta ke phaya asana abo hai ge choli dongoi bro borni sajanai ke obono tabu kwbangma jaga para thango yang thango mobile tei nogo kwbangma tv channel tei nogo newspaper tei nogo jaga ma nok manui tongo kwbangma rang manui tongo nok kaham tisai tongo chini yang khe tamgui naijaiga oboni tabu borokni singmung kwbangma jaga rwjagui tongo khe chini rok khe tamgui rwjakya jengkhe tripura ni borok yada jengkhe tripura sayada jengkhe ba adc area o kwrwida jeng adc area o tongtwtwi bui mantui no tangui mayang chini rok bo nok phainani dorkar tongo chini bodo kagos tongo buini hai cheng bo kwrwi chini sai tebo kwbang bui nok kaham paka o tongnai gari gura twijak se nok manui tongo khe chini khe tangui mayangnai oboni kaisa borokni singmung oro tebo sajak tongo kwbangma facility tui manui tongo current manui tongo kwbangma sorkar ni manja mansi kwrwi kebo khe nok duita kebo khe kaisa nok kaham tongtwtwi no paka nok tongtwtwi no kebo khe manui tongo oborok no borok saimanui siwi khorang tisaka jeng khe tangui manjaknai jeng bera nok tongui tongo tin hamya kisik misik tongui tongo buino naikhankhe cheng sujak donse manani upojukta tongo.